Murato kurena asensa mwene kubatkana amo n'umuruburi w'ubukurika basaye gukia kwenyorera kigasi ya chinse chisco oyiyo chagitwa mu serikali nabo igamo senator Mochore Musbat Gloria Oruba ni gabe gitemiro bulisene yokwane kinga egati ya abasaye kurwase bunge yabo basingo kibari kwenyorera amabaga ayega chinga kibabiri bagotemna guchaka litkoli yankyo nabo igo litkoli ya Jumatano ekiyega ni gabara kwane kinga babiri bagotana achiword chionsi kigotoka sebunge yabo basi kwane kinga basaye babiri bakulikia likwanyorera emirimo ase chinse chisco Ita ncheo kwa Frederick Maburi na kitigante benga ngiranire mu eshimi wito Gloria Senator ngambi yamona singinje program ya letre yo kwira bana chinse chisco asinginje yo kwelgiri chigasi aiga ase wodi ite ya sameta mukwera kubata bana bange pataketiko genda chinse chisco inde bago keiro mu rubiri ga o Senator Gloria Oruba kubwatira nama na serikali twali kusaba ngonye kunyarekana mwesimi wito Senator program yebe kugenderera asingi twararira nk'abantu bayebwatihire kuboko egere ekonya abana baitu biyamo nasingi cheri baga bwokoroberia exercise ya kalemambia tariki 5 ama na Jumatano tariki 5 nemo kere ward yabo basi etenera mono mweshimi Oruba Senator atageta sponsor abana baito ko bayira chinse chisco mono Qatar igonko babori abaibori baito na abana baito bali muri siko mutaranya olemeremo ekene exercise kere genuine paka National Employment Authority nera aware nga abana bambaje babe sponsored bakoyenda chinse chisco ekigeta keire ne passport yoko Janeiro amane kibande kya national ID chigasi chiroro ne chigasi muno bontereba chigasi ya nyumba house management amana mangana nebinde binge muche moya smambia karamora ikase getuo toko igole bituo saa 2 mpaka saa 11 ya mambi omeshimi waro le gambia akonya abana baito baba basi